dila. Hêvî radyo ji dengê gela. Hêvî 105 jê re bila. Hêvî dengê nazik û zela ji dengê şalûl û bilbila. Hêvî dengê nazik û zela ji dengê şalûl û bilbila. Hunerî û civakî û aborî tê weşandin ji dengê me. Hunerî û civakî û aborî tê weşandin ji dengê me. Hêvî, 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 hêvî. Dengvedana gelê me, dengvedana gelê me, dengvedana gelê me. Ji navenda weşana Hêvî FM û bi rengê buhara xweş siba we bi xêr be. Sibaha we bi xêr be, sibaha we bi aştî be û cejna Newrozê li we pîroz be. Spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi mijareke taybet ji bo Newrozê ji wir dibêjin siba we bi xêr be. Guhdarê me ez ê di vê xelekê de bore bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçiya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Siba te bi xêr be Kaçiya, siba te bi xêr be Hesan. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesan. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin anakê li ser pêla 100.5 em ji wir dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş li gel Hêvî FM, siba we bi hêvî be. Newroz roja û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Newroz roja û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Here Newroz, here Newroz, sed silav ne carek, here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Newroz roje bidin dû, pîroz ki vê rojan û vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû dost. Newroz roje bidin dû, pîroz ki vê rojan û vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû dost. Vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû dost. Vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû dost. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz. Keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Agirê Newroz gur kin Dîlana xwe mezin kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Newrozê Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz Here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek. Newrozê Newrozê. Newroz tu bi xêr hatî Newroz ser sera û ser çava Newroza me cejna Kurda û sersala Kurda ye. Belê cejna we dubare pîroz bi guhdarên Hêvî FM em ê ji anakê cejna wana pîroz bikin ji bo berî kişabin. Îro Newroz e. Îro Newroz e ji xwe êvara Newrozê xweştir e. Belê. Belê guhdarê me em ê dest bi spêdeya xwe bikin. Spêdeya Hêvî FM ya îro roja Duşemê berî roja berî Newrozê em dîsakê dubare ji wir dibêjin hemû rojê we cejin bin. Destpêkê di mê rewşa Sqayê li bajarê Qamişlo derdora wê her wiha hin nerxindiravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo mê ji we re pêşkêş bikin. Belê li bajarê Qamişlo îro ewr e û sibeha mijek çi xweş bû. Wilo di pêşiya xwe destpêka sibehê de mij gelekî qewîn bû lê va him bi him kêm dibe. Belê guhdarê me li îro ewr û pileya bilind ji germbûnê 17 ye ya nizm çar e, xurtbûna ba 16 kîlometr di saetê de. Li Amûdê jî ewr heye û pileya bilind ji germbûnê îro 18 ye ya nizm çar e, xurtbûna ba 16 kîlometr di saetê de. Li Dêrikê jî îro ewr e û baran heye û pileya bilind ji germbûnê 15 ye ya nizm sisê ye, Xurtbûna ba sê kîlometr di saetê de. Li Dirbêsiyê jî ewr e û pileya bilind ji germbûnê 17 ye ya nizm çar e, xurtbûna ba 13 kîlometr di saetê de. Dawî de li Dirbespiyê jî îro ewr û pileya bilind ji germbûnê 17 ye ya nizm du do ye, xurtbûna ba 12 kîlometr di saetê de. Nerxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 544, kirîn 542. Dubare dolar, firotin 544, kirîn 542. Euro, firotin 582, kirîn 578. Dubare Euro, firotin 582, kirîn 578. Lîra Tirkî, firotin 150, kirîn 148. Dubare lîra Tirkî, firotin 150, kirîn 148. Nerxên zêr eyar 21, firotin 18 û 800, kirîn 18 û 600. Eyar 18, firotin 15 û 600, kirîn 15 û 400. Bilê guhdarê me goşeya me rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. حس بحالي الطفل الصغير لما نام بحضنك. أنا لا رفيقي ولا خيي ولا كل اللي حوالي، كلك انت بس بتعطيني أنا هالطاقة الإيجابية. ولا لا لا وميت لا لا لك ما في بنت بجمالها. أنا بحرم حالي كرمالها. أنا لو زعلتيني دقيقة والدنيا ما عاد بطيئة، ولو كان الحق عليكي بضل بشوفك بريئة. ولا لا لا وميت لا لا لك ما في بنت بجمالها. أنا روحي بترخص كرمالها. الله يقدرني الله ويعطيني تكافيكي، لك لو مرة بردتي والله أنا بحرق حالي بدفيكي. ولا لا لا وميت لا لا لك ما في بنت بجمالها. أنا بحرم حالي كرمالها. Dubare rêz û silav, dubare hemû demê we xweş bin û geş bin li gel Hêvî FM û li ser pêla 100.5. Spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi mijarek îro taybet û xweş û geş li gel em ê mêvanê. Mêvanê xwe bin. Mêvanê me guhdarê me yê hêja û delal ê ku li me guhdar dikin ana silav û rêzê ji we re. Belê dubare cejna we pîroz be wek ku em giş pê zanin ku sibe 21 Adarê cejna Kurdayî sersala Kurdayî cejna Newrozê ye. Dubare em dibêjin pîroz be. Her wiha cejnek din jî di hundirê wê de ye cejna cîhanî ya dayikê. Em ji hemû dayikar dibêjin cejna we pîroz be û inşallah her mû rojê we kêf û xweşî û cejn bin û ew kêfa zarokê we her dem dilê we de hebe. Lê ew cejna taybet a Newrozê. A Newrozê ama wilo Kurdan cî dê Newroz. Sersala Kurdayê. Sersala Kurdayê taybet dibe erê cejna dayikayê cejna we pîroz be dayê lê Newroz dema ku gund dibêjin Newroz bi rastî sîwan ji salê heta salê em bende vê rojê dimînin. Bilî ku rojê kêfê di jiyana me de hene her wiha rojê şînê jî hene di heyva adarê de lê taybetmendî roja Newrozê heye gelekî xweş e ku dema ku gund dibêje Newroz hestin gelekî xweş bi ter çêdibe ku tê derkeve tê kêfxweş bibe cilê kurdî. Xala yekemîn a ku tê hişê me ro ew cilê yeke cilê yekem cilê kurdî ye ku dema ku heziriya Newrozê dike wilo bi taybet cihek di jiyana te de heye cilê kurdî dibê ez herim cilekî neh çêkim ya zê cilekî xwe yê di derxim ez amade bikim di vê rojê de divê ez li xwe kim. Ez derkevim devê derî jî û ez vegerim divê ew cil li min bin. Cejna Newrozê taybetmendî ku wêna heyî ji ber ku dîrokek gelekî mezin û du wêna de heyî wekû hemû em dizanin ku Kawa Heddad bê çi kir heta berê ta ku ji sitemkariyê ji zilmê bi dawî bike li ser gundê xwe bigişî. Belê ji bo ku Tu wê zilmê wê sitimkariyê bi dawî bike tiştekî gelekî xweş kir Kawayê Hesinkar û navê vê rojê kirin roja cejna Newrozê, cejna Kurda ye. Ji ber ku azadiya Kurda tê de bû rojek gelekî xweş. Em kêfa min gelekî ji Newrozê re tê. Belê tu çi amadî jê re bike dema ku dibêje Newroz çi amadekirin li cem te heyî çi tehdîrat li cem te heyî? Xala yekemîn mero cil û bergê xwe amade dike. Bê te çi cil û berg a. Her wiha ala rengîn. Her wiha di hazirkiriya xwarinê dike. Belê. Belê bi rastî Sîwan wilo timî malbat bi tevahî haziriya xwe dike ku dema ku siba here Newrozê divê amade bike bê çi xwarinê jî amade bike. Ev jî dê û bav ev gelekî pê mijûl dibin zarok bê yan keç û xortê di hundirê malê de ew ji xwe li cila binerin û ji xwe li tiştê ji derve binerin ji bo kêfxweşiya xwe bînin lê dê û bav jî dikevin taya xwarinê de Divê tişkî xweş ji va zarokar çêkin ji ber ku rojê gelekî taybetmendî ku wêna heye. Ji ber wilo anekê em ê ji guhdarê xwe bipirsin bê we çi amade kiriye ji roja Newrozê re ji bo sibe. Em pê zanin ku hîn xemgînî di jiyana me de heye û timî tiştên nexweş tê bala me wek berî du sala li bajarê Hesekê jî teqîna ku çêbû êvara Newrozê Dilovaniya Xwedê li hemû ew kesê ku jiyana xwe ji destan di wê teqînê de, her wiha teqîna Amûdê, teqîna Asîna, gelek teqîn li derdora me çêdibin, bi taybet di nav Kurda de şînî di hînakê jiyana me de heye, lê timî dema ku gimbêjin Newroz divê kêfxweşîk têkeve jiyana me de ji ber ku sersalik nû ye. Helbet û dibêjin karê Kurda xebat û kêf û şer e. Belê divê kêf û şahî destpêkê de bin. Xebat û şer bêhna fireh em em jê re amade ne. Belê guhdarê me hûn karin nerîna xwe derbarî vê mijarê ku we çi amade kiriye ji cejna Newrozê û cejna Newrozê çi ye ji we re hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me de 429 566 lê berî ku em nerînê guhdarê xwe bigirin em ê herin rapirsînê guhdar bikin ya ku tîma Hêvî FM amade kiriye û em ê vegerin. Newroz, Newroz yanî her sal me îhtîfalê pê dikir, her sal me a êvara ya agir pê dixist û roja em didiketin û heflat bûn. Lê îsal gelek ev tişt nemane lano weda neame û eman gelek tune ye. Lê hîn alem îhtîfalê pê dikin bi çilo be bi çi wesîleyê be bes elmuhim yanî Newroza xwe. Roj baş, em vê gavê xwe amade dikin bo cejna Newrozê û rastî we divêt ev sale Newrozekê cêwaz e û vê gavê em agirê Newrozê berhev dikin û mecilkêt Newrozê yê taybet me yê berhev kirîn û cihê seyrana em yê dirust dikin û cihê xwe em digirin ji vê gavê em xwe amade dikin. Û cejna Newrozê li her çar parçê Kurdistanê em pîroz dikin û li tebayê gelî Kurd û li xêzanê di şehîda û cejna Newrozê jî taybetî taybetî li Qamişloka rengîn em cejna wan hemiya pîroz dikin. Û spas bo hewa. Newroza îsal çend sal ne wek salên ê wexta rewşa bajar aram bû ev ê îsal kes ji bi giştî îhtîfalê bi vê cejnê nake ji xeyrî kesên ku herin gundê xwe ya na xelkê bajêr ew îhtîfal tune ye belkî hew mûma vêxînin jê pê vê îhtîfala wilo wek berê berfireh wê ez bi qey wê tune be. Hezikirina Newrozê yeka rê bixê di beş, beşê pêşî ya şeva Newrozê. Ew her Newroz diborî me kara Newroza sala pey re dikir. Derdorê de me dixwest agirê herî mezin ê me bê. Me hejmareke mezin ji dolaba dida hev. Ji bo ku ew wilo bêhtir kêfxweş dibûn ji bo kêf û eşqa me ji Newrozê re. Lê ji bo roja Newrozê jî ew hezirkirin berî heftîkê yan berî heyvekê me dikir çi hezirkirina kon yan hezirkirina cilê taybet bi Newrozê yan jî ji bo xwarinê bê bo çi bê her tiştekî piçûk bê yan mezin bê lê ev salê piştî şer de hinekî hate guhertin. Vêdbûn di hezirkirinê de çêbûn ji ber hejmara mezin ya mirinê lê ew her tim çi rojê reş ser Kurda de werin ew Newroz narawestê her Newroz heye em hêvîna ev Newroza me nû bi kêf û xweşî ser me Kurda de hemû a derbas bê. Ev jî hêviya her kesî ye, hêviya dengê vê ku dawî ku me lê guhdar kir ku her dem bi kêf û şahî be û ti şînî di jiyana me di nemîne. Ev hêviya Newrozê yî, ev nerîna Newrozê yî. Dema ku dibêjin Newroz divê di dema dawî de ana kin pê zanin ku agir piçkî hatiye sînorkirin ku gelekî agir çênab mirov pêxe lê berê her serê taxekî xort di diciviyan keç diciviyan ku agir pê dixistin û dîlan dikirin li dora wê na. Nabêjin te cemaetê gelkî mezin bê lê wilo her ê taxekê xwe li serê zawiyê digirtin, serê taxê digirtin û agirek biçûk pê dixistin û li dora wê dîlan dikirin yan jî bafle jî datinîn li ba timsal bû li taxa xerbî bû li aliyê meyserûn wan de ra jî wilo dikirin. Wilo bi rengê gelekî xweş e kêfî kêfek gelekî xweş dixe hundirê dilê kurda di dema ku giş li hevdû dicivin û dîlana kurdî dikin. Belê lê ana dibêjin agir hatiye qedexekirin ji bo parastina millet lê dibêjim kes Belkî yanî xelk pêxin û ji ber çi kes Belê dilê ku timî dibêjin ku çênabûn agir pêxin jî lê xortê me cengê me jî dixwazin timî ew kêfa Newrozê li dar bixin. Nikarin. Newroz agir Newroz agir divê agir pêxin. Lê bi rastî parastin gelekî divê merohayê mero ji mero hebe Ku mero zêde û civatê mezin jî çêneke. Belê, bi rastî wek nerîna dawî da xwenîkirin ka çiya ku Newroz dibin di beş yanî mero hazirkirinê ji roja wê jîr dike û ji roja berî wê jîr dike. Belê. Gava wilo ew keç û xor derdikevin û cilê xwe li xwe dikin wek ku got nerîna dawî ku me jimarek gelek mezin ji dûlaba ji xelkê me dida hev û me li taxekê me li dar dixist. Belê ev wek pêşbirkê wek musabaqê bû di nava xorta û kê agirê kê bêtir be. Ahenga kê xweş bû a kê li dar be. Her wiha digot ji roja wê re jî me hazirîkê taybet dikir, dema xwe didan hevdu diketin wan seyara û tiştê xweş jî gava ku di dawiya ke ya dirûdniştin ya de seyara servekirî. Ji xwe ev di seyarê vekirî çêtir ji seyarê girtî dema bi taybet rojê Newrozê ji bo li dinyayê gişî bibînin xweştir e. Belê. Li dawiya wan seyara rûdniştin giştî keç û xort û çepka dixistin û alê xwe hildidan. Belê em bi hêvîn in ku hemû rojê me kêf û xweşî bi û şahî bin û Newroz bin. Belê guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê û anakê bû dema pêşbirka me, ne pêşbirka xort û keçan. Belê silavê me ji her xort û keçê genc ê ku lo rihê xortaniyê Îro ez ê jî derkevim. Ez ê jî derkevim, ma tê tenê derkevim, me giş derkevin ana. Cil û bergê xwe li xwe bikim û zê here. Na lê mirov dizane lo çikî xweş çêke cil û bergê Kurdî bi tevayî keç û xort li xwe kin û li taxa bimeşin. Taxa bimeşin, Ji xwe gelekî her xweş. ku de helmû tu ji xwe bimeşî Ka bû cil. semî lo bikin. Dela ji bo Me kî dî me bidin dû. Belê guhdarê me pirsa pêşbirka me do a me do dubare bikin dûra kemê a pirsa îro em ê bêjin bê çi ye. Pirsa me do navê pirtûkekî bû pirtûka me bi navê Ekrad Sûriya Mewîdun Ma'a Tarîx. Me navê sê nivîskara dawe me got kê ev nivîsandiye gelo nivîskar Ehmed Xelîl yan jî Ridwan Badînî yan jî Merwan Berekat bû. Bersiva dirust ew e Ridwan Badînî. Em spasiya her kesê ku do hewl da ku me re biaxive ta ku bersivê pêşkêşî me bike û îro pirsek me yî nû heye. Pirsa me çi yî Sîwan? Îro pirsa me gelekî xweş e. Û hesan e. Hesan e jî. Gelekî jî hesan e. Newroz. Wateya wê çi ye? Pirsa me yê pêşbirkê ew e, Newroz, wateya wêna, wateya vî navî çi ye? Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin ser hejmara me 42956 û anan bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr be. Çawa ne hûn? Gelekî spas siba wî Fehed çawa yî? Wala elhemdulillah sax û sax î. Rewşa te çawa yî? Sax be îşê we halê me. Welleh me bêriya dengê te kiribû. Sax be. Îro sar e an? Na xweş e. Ewa. Piçkî bas kir. Bahar e. Piçkî. Va roja baran heye wala? Na haliyen baran tune heta piştî Newrozê îca Xwedê Teala rehm kîl me bike baran bê. Siba heye siba? Sibe na dibêjin tune yî. Wa. Îhtîmal e. Yanî ewr heye îca bes ca dibi tav baran tê îca ez nema zanim. Cara jê bê hemdî xwe baran di ewra re tavê. Ne bîkon tav e ew datînin ge ewr e ew ewr tav tê. Şixulê rebîî ya. Erê. Erê wala. Înşallah her her tişt xêr be. Sawê te got suala we çi bû? Suala me dibêje wateya Newrozê çi ye? Çi mana navê Newroz e? Ho wala ez tişkî jê nizanim bes ez ê wilo sere sere qeşartî wilo qeşêrim. Kerem bik. Ez dibêjim ew melkê wilo zilim zilim li alemê dikir û her neqil serê yekî jê dikir û nizam çawa vir de wir de. Yekî dî hat didê wî rabû ew na kuşt. Ez nizamî navî bi deweta nizanim. Bi dî rabû ew kuşt. Ew kuşt ew minasibeya weke dibê di vê şevê de ya. Weke dibê weke weke îşev meselen. Belê. A di wê şevê de çêbû. A. Ê û navê Newroz çi ye? Ê vêca ez vir de ê ji wê yanî ji wê te weke dibê ev nav lê kirin di wê şevê de ew nav lê kirin dizana me. Ji wê mana wê na ji wê tê ya. Belê mişte rûlo deyne. Em te bêjin tu çîroka wê ji me re got îro. Xulasa çîroka wê. Belê. Belê te çi amade kirî ji bo Newrozê bavê Fehed? Gi sibe Newroz e. Xwe tê berê em derdiketin. Tê wilo berê ne got ji bo tiştkî jî. Yanî îno bihar bû wilo bêhnayekî dibe bê xwe kîja rojê derkevê qenca mesela bihar a. Kîja rojê derkevê wek hava weke mesela Bêhna bîkund bêhna xwe vekê te cewê xwe tê cew tê xeyrandin halo yanî ev dive diva xasen divê heyva adarê de û diya nîsanê de Belê. heta heta eyarê jî heta ewelê eyarê jî tu çi tu hero derkevê baş e tu hero der ji xwe re derkevê baş e yanî weke dibêj heta yekî re baş e a. Yanî weke dibê xwîna yekî tev digerê, cewê yekî tê xeyrandin, weke dibê gelek tişt, gelek îstîfade jî çêdibê. Belê. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Gelekî silav û rêz ji te re. Dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Bavê Fehed gelekî spas bo vê beşdarbûna te ku te îro hişt ku em dengê te bikin. Silav û rêz. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê derbarî mijara me ku me re biaxivin ser hejmara me 42956. ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی. بەخشە و قەداتەوە. ئەمڕۆژی ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە، جێ کووردا بە خۆشی و بەهاتەوە. ئەمڕۆژی ساڵی تازەیە و نەورۆزە هاتەوە، جێژێکی کۆنی کوردە و بە خۆشی و بەهاتەوە. چەند ساڵ گوڵی هیوای ئێمە بێبەر و تاک و پار، چەند ساڵ گوڵی هیوای ئێمە بێبەر و تاک و پار، تا شەهان شا لوتفی فەرموو حەق لەگەڵ جووتیار و کرێکار. ئەمڕۆژی ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە، جێژێکی کۆنی کووردا بە خۆشی و بەهاتەوە. دووبارە رێز و سلاv گul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re guhdarê hêja û delal belê û ser 429 566 an hatî kilîk bi me re ye. Siba te bixêr. Siba te jê bixêr. Cejna we pîroz bike. Wey cejna te jî pîroz be û a hemû Kurdê Rojava. Her du cejna a dayikê cîhanî Belê. û a Newrozê li miletê Kurd bi taybet ez pîroz dikim. Spas ji bo te. Û ez rehma Xwedê li wan şuhedayê komkujiya Newroza Hesekê bi û li şehîdê ewil ku çûn ber li Şamê. Silêman Adê. Silêman Adê rehma Xwedê li Rehma wî be Xwedê û lê ji be. bîra nekin. Helbet. Çiqa kêf û şahî di Newroza de dikeve dilê mero de, lê wiqa hesretê wê û kulê wê jî hebûn. Kesin ku jêr Kurda xebat kirî. hetmen nebê ne wilo hema Newroz çêbû. Elemê ciwamêra can canê xwe kirin fîdakar hetanî ku ev roj îro wilo em bi xweşî ji li hev dû dikin pîroz dikin. Belê helbet. Ji bo hema çend tiştexaliya ji bo komkujiya Hesekê. Belê, kerem bike. Îro Newroz li min reş kir ta adar. Te konê xwe vegirtî bi qîr û hewar. Te dîsa dane ber xwe şîniyê Kurd. Jin, jin û mêr û ciwan û qîz û hem zar. Lê vê carê li miftî, li miftî bû te rû da li Eynsiça li vî şarê birîndar. Spas. Wey her bijî û deng her hebe. Gelekî spas bavê Elam. Wey tu sax bi. Belê te bersiva me nas kir? Bersiv ez gerek roja nû be. Roja nû. He. Em ê ji te re binivîsînin. He. Gelekî spas ji bo te, ji bo têkiliya te bi me re. Wey sax bin. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bi rastî bavê Alan jî gelek xalê xweş anîn ser ziman Kaçiya û em sed rehm li gora her kesê ku xebat kir ji bo vê roja Newrozê. Her wiha rehma Xwedê li wa kesê ku di komkujiya Hesiça de jiyana xwe ji dest dan ku li ahengekê hazir bibûn û roja Newrozê li dar xistibûn û kêfxweş bûn lê mixabin rehma Xwedê li wa bijî. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin her wiha tevlî pêşbirka me bibin. Pêşbirka me jî îro dibêje wata navê Newroz çi ye? Ser jimara me 429566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 ji anakê têkilîk dibmarên bêjin siba te bi xêr be. Wê sibaha te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawa yê Hêlîn? Elhamdulillah canê we sax be û cejna Newrozê li pîroz be. Û li te jî pîroz be. Û hezar rehmet ser canê bikrewanê Hesekê jî be. Belê. Û hemû şehîdê me Kurda. Û Newroza ma erê çiqas me şehîd wilo ji me dane bes no agirê Newrozê tu carî nayê vemirandin. Û ser mijarê mijarê biştalim wela. Pêşî ser mijarê? Ser mijarê. Te çi hezirî kirî ji bo Newrozê? Xwedê hezirî wilo gotibêjê tiştek nîne. Çima tiştek nîne? Çima? Bi Xwedê carî nefsê te yekî nîne. Ê min ca em xwe halê. Mana anakê me ana te digot. Çi? Erê Newroz wek bê êşê me heye lê divê kêfxweşiya me tê di vê rojê de taybet hebe. Belê helbet min yek agirê xwe wê pêxê. Ev na ev çilo be wê yek pêxê. Bes nokeyek here derkeve û cil û hal û wilo bi rastê min bi xwe min tiştek nekiriye. Belkî cayekê min mijara da xiyanîkirin jî min got heyva adarê timî ye min got vê heyvê bizat yanî yê misilman li me. Ez derneketime ne ahengekê û ne tiştekî yanî. Na çêna ez qebûl nakim. Ez nawa qebûl dikim. Wekî dî elhamdulillah inşallah sibe baraneke baran jî were. Na. Wala sibe taat kim. Bi eley ve li eday. Na na hêlîn mizgînî li te rok e. Ê na inşallah hemû wilo tavek jî wilo efîf jî were. Tava wilo tavek elmaşî bê. Erê tavek wilo hêja bê. Belê inşallah wilo kêf û xweşî bi sibe cejnik gelekî xweş bi li ser Kurdê seranserê cîhanê. Erê wala inşallah wilo rojeke xweş û selametiyê biqede û bê tiştek. İnşallah. Ser me hemû ka yanî. Û ser pişpirka we jî. Belê çi wateya navê Newroz e? Û wate dixwazim wele çîrokê jî. Wate. Wate. Çîrokê bêjî bêj. Tamam. Bi xwe wateya wê yanî nû roj yanî rojeke niha û delaleta nû serkeftinê ye jî. Ku nuqtê ku Kawayê Hesinkar nuqtê ewa kir pê xist nû va yanî ewa yê melik kuşt û bû wek şelit şelit Nasir yanî bi vê wateyê wilo tê gotin. Û me ji te nivîsand. Belê. Û bes şehreke dixwazim bêjim cakê bihtirî xuşa bihtirî daniya ser Newrozê ev na bihtirî bi xwe daniye yanî. Dibê ataka rebî'u telqu yextalu dahîken min el-husni hetta kade en yetekellema we qed nebeha n-neyrozu fî ghesqi duca ewailî werde kun bil emsî noma. Ev ya bihtirî jî ser Newrozê daniye. Gelekî spas. Û Seyîd Mutenebî jî wilo cakê daniye yanî. Yanî bi rastî Newroz cema gelekî biha ye û gelekî giring e û yanî helbestvaneyê hê di wê demê de serê ştexilîne. Ino ev delalet ino gelekî kevn e yanî. Gelekî spas, gelekî spas Hêlîna Delal bo vê gova axaftinê te yî xweş û gotinê xweş û qesîda Buhtirî gelekî xweş bû. Gelekî spas ji te re. Belê guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 ta ku hûn ji me re bêjin we çi amadî ji Newrozê re kiriye hûn hûn ê çi bikin di roja Newrozê jî de. Belê anha têkilîk di bi me re yî Sîwan. Spa te bi xêr. Sibaha we gelekî bi xêr. Wey siba te jî bi xêr. Nêrgiz û Rîhan be çima we. Sibaha te bi Newroz be. Ez hemû rojane tefaul bim illa ê rojan îro zê zê gelekî tefaul bim. Bil'ekis walla kêfxweşî ye û çima nê. Na, ka te çi hazirî jêr kirî Firyal? Xwedê min gelek hazirî kiriye jî û ez ê harê hemûkê jî biezmînim. Wey saet xweş. Xwedê û ez wê harê hatim duh li wir min zanê ez ne guhdarê we bûm ez ji bo xatirê we vegeram wisa dîsa. Wî saeta te xweş be. Erê ya kehrebe ya av na bela wilo bê. Te dît carekê ez ê vê tiştê bêjim yekî daweta kurê xwe çêkir got ya ez ê mitrib bînim ya ez ê kursîya bînim. Yek ji her du ka. Yek ji her du. Ez jî dimanin manik me hava nayê wekil vê derê. Ya ez ê li avê vegerim ya ez ê li kehrebê na ez ê li we vegerim. Tê li me veger. Gelekî spas ji te re. Xwedê ji bo xatirê we hatim wisa. Wey spas Firya. Spas ji te re. Çawa ne înşallah Rabbî eydê dayikê we û dayikê hemû tevayiyê cîhanê pîroz dikim ji we re. Înşallah spas ji bo te cejna te jî pîroz be Firyala Delal. Gelekî cejna te we jî pîroz be û em kêfxweş in çima em tefaul bin em pa şehîdê xwe re jî rehmetê dixwazin înşallah hewa bi tişt tikrar bibe. Wilo ye roj kulo ev e yê go bixwaze çikî bike yê şehîda deynê. Wala xêra xêra xwîna şehîdan va gavê vir tavêjin û em gelkî kêfxweş in sibe re. Înşallah rojek xweş û aştî be. Erê wala Te bersiv nas kir Firyal? Ya çi? Ya pêşbirkê. Ya pêşbirkê. Çi wata navê Newroz? A, yanî wek niha Hêlîn gotî. Ew ya min jî ser reya wê. Wek a Hêlîn. He, Hêlîna Delalî. Belê, me ji te binivîsînin, Erê wela Feryal. ez gelekî kêfxweş im. Xwedê tu bînî wexta ku carê diştexlim dengê min nexweş e ne ji bo we. Yê min ez ji xwe wilo xaseten hemekî me. Bes îro bi ser dengê min tefaul e ne wilo? Belê dengê te her İnşallah xweş û her her dem dengê xweş xweş e. em bibînin. Wela doh nêzîkî we re borî em dua em hatine em nêzîkî wir bûne ne havana jî dibêjim teqrîben nêzîkî we. Erê. Belê. A û silavê min ji we û Gelekî guhdarê we spas û ez ji te re. pîroz dikim dîsa ji we re Spas Nîroz. Firyala Delal Nîroza te jî pîroz bi. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin. Binerin bê we çi amedî kiriye ji roja Newrozê riş sersala Kurdare diriya ji mala me rê 429566. Belê û anha têkilîk dib me re yên bêjin siba te jî bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Wey sibaha te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Çi Baş halê in we? gelekî spas. Çavî Firyal. Walla sax be. Ê Newroza we ji niha de pîroz be. Wey a te jî pîroz be û tu gelek cejnê xweş bibîn ciyana xwe de. Sax be Rebbî û ev Eîd-el Um jî li hemû dayika pîroz dikim. Bi îtîbar a min tune el ê xelkê be. Belê hemû dayikê li seranserê cîhanê min cejna wan a pîroz Belê dikin. walla. Xwedê. Belê ji bo pêşbirkê? Pêşbirkê yanî nû roj ew bi xwe. Bi kelîmatik farsî bû yanî. Belê. Roja neh yanî xel xelas bûn. Xelas bûn ji çi? Ji zilmê û ji îtîhadê. Belê û ji bo amadekirina Newrozê te çi amade kiriye? Xwedê hîn me tiştik amade nekiriye. Hîn tiştik amade nekiriye. Bêhna fire. Bêhîna heta sibe pêşiya me heye. Û ser Newrozê bi Quran ê berê gelkî xweştir bûn jê ya. Erê walla. Ê ana her roq û zikrak nexweş tê de heye bi rastî. Înşallah hemû bibin zikrê xweşî ca. Erê walla înşallah ya Rabbi. Înşallah. Înşallah. Wey gelekî spas ji bo beşdarbûna te û têkilîya te jî bi me re Firyala Delal gelekî spas ji te re. Guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin derbarê mijara me biaxivin ta ku hûn bêjin bê we çi amadî ji Newrozê re kiriye li ser jimara me yê telîfonê 429 566. Belê û anha têkilîk di me re yê siba te bi xêr. Cejna we pîroz be. Wey cejna te jî pîroz be. Û cejna hemû guhdara Spas û cejna. her çar parçeyê Kurdistanê û êl me dihsênê û êl me nahsênê. Rojeke taybet a, rojeke dîrokî ya bi rastî. Helbet cejna te jî û hemû malbata te pîroz be bavê Rêzan. Wey sax be bi Xwedê diyar Rêzan jî sax va lotikê dibe. Ser her du çavan. Eyda wa te va pîroz be. Al-rical qewamûn ale-nîsaî min zorayê biriye dibe da. Ê hûn çawa in, hûn baş in? Baş in, spas bo te. Çawa yî bavê Rêzan? Bi Xwedê hûn sax hema hûn baş bin em baş in. Wey tu sax bi Rebî. Wela rojeke nû, nû roj. Nû roj. Rojeke nû. Belê. Selfa wê ez ê bikê yek hebû Melik Dahak hebû. Vêca ewna ala esas xwîna Kurda yanî ino nexweşiya wîna yewmîyen yekî Kurd bigurênin xwîna wîna laşê xwe bike yanî. Belê. Ez çavê Kawayê Hesinkar ez bixwim qehremanê hêja. Hat ew kuşt. Piştê ew kuşt bi çiya ket û agir pê xist got ino ev ew ew Dahak me kuşt û em em azad bûn, em ji bin wê zilmê û wê zorê wê em xilas bûn yanî miletê Kurd. Xilas kir wilo dibêjin yanî tarîx. Ez wilo min fêhm kiriye ji kevn de wilo hatiye gotin yanî. Û em hêvê dikin ku miletê Kurd dîsa xilas bibê û yekîtiya xwe çêkê û bigihine hevdû û em bes e wellahî miletê Kurd bes e yanî di me de tarîx ber xwe daye bi rastî ber xwe daye bes îca vêca digihine hevdû û yek qewet û yek hêz fil îtîhadî quwe we fil tefrîqetî daaf. Em hêvî dikin ku ev serkirdeyê me timam lev vegerin êdî bes e miletê Kurd vî xwînê dirjênê û bes e wela. Û eyda we teva pîroz bê û rojeke xweş e û taybet e. Bi Xwedê dizanê amadebûna me, bi Xwedê dizanê xwarzê win herdu û mamoste Hesen jî. Bi Xwedê carê em bi kêf û bi coşeke xweş em diçûne eyda Newrozê, me kara xwe dikir û me seyare digirtin û çadirê me hebûn. Me rojek sibihî fecrê saet 5 em derdiketin heta êvayê jî baran jî li me dihat û em dihatin bi kêf û xweş. Bi Xwedê kêf nîne, bi Xwedê niha ez çûme sûkê min goşt aniya, bi Xwedê ez ê hewşê em ê çêkin û em ê xwin. Û bi Xwedê kêfxweşî her dilê me de ye û her em mutefaîl in, bes bi Xwedê me kamê çi ne ku dê em nizanin. Hinek dibê wela qedexe ye û hinek dibê ne qedexe ye û hinek dibê niza çilo. Miletê Kurd tev de ketiye em hêvî dikin ya Reb ku Xwedê Teala yekîtiya Kurda çêke û bes e êdî wellahî em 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 dirazin em diqeherin em dirabin em diqeherin em Înşallah hêviya te bicî bê bavê Rêzan. Hêviya Xwedê û saeta we xweş û serkeftî bin her ala tûl. Û beramcê we gelekî xweş in û em xwe tê de dibînin bi rastî û saeta we xweş. Spas bo te jî ev jî hêviya me ye ku em cihê kêfxweşbûnê bin li cem we. Gelekî spas bavê Rêzan ji bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bi we re berdewam e ta saet 11. Xeber hat kulîlk vebûn, ser gelan agir helbûn. Xeber hat kulîlk vebûn, ser gelan agir helbûn. Hezar car bi xêr bê Newroz, cejna azadiyê pîroz. Hezar car bi xêr bê Newroz, cejna azadiyê pîroz. Newroz, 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 cejna gelê me pîroz, cejna gelê me pîroz. Yewaxan kanî derbûn, dilên me mest û kelbûn. Yewaxan kanî derbûn, dilên me mest û kelbûn. Ji bêhna gulên te Newroz dil vebû, xemla me girbû. Ji bêhna gulên te Newroz dil vebû, xemla me girbû. Newroz, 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 cejna gelê me pîroz, cejna gelê me pîroz. Qadan ser çiyan, girtiyan li bin destan. Qadan. Ji dil û can şahiye xweş bikin dîlan. Newroz, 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 Newroz. Cejna gelî me pîroz, cejna gelî me pîroz. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5. Newroza xweş, Newroza geş. Bi rastî Sîwan bi va stranê Newrozê bêtir mirov geş dibe. Belê, yanî em spasiya Hesan bikin. Helbet spasiya Hesan dikin ji ber ku cejna me dikir du cejn bi va stranê xweş. Guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin li ser hejmara me 429 566 û ana kêm bêjin siba te bi xêr. Sibaha we jî bi xêr. Wî sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Gelekî spas Caberzan çawa ye? Baş in Gula Newrozê hat. Sax be Rebî hûn gul in. Gelekî spas ji te re. Newroza we pîroz be, Newroza guhdara gişa pîroz be. Gelekî Xêr û spas. selametî bi aşîtî îşallah. Înşallah. Înşallah û ji Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê ez pîroz dikim, li Kurdê me yî li Ewropa li Kurda hema li ku bin li wiha pîroz bi cejna wa yî taybet e. Û cejna dayika em wiha jî ji bîr nekin cejna gişa pîroz bi stêm destê wa stêm eniyê wa dayikê şehîda jî îşallah wek dibê Xwedê Teala sebrekê di ber dilê wa ki ana feqîra ew jî dilê wa bi wa dişewite. Belê. Bi Xwedê sîwan wek ê berî miştaxilîn silavê mijgişa bi Xwedê kêfa wê nemaye. Ê niza çima ne wilo ji tefkîra me ye rewş ne xweş e. Ez zanim wextê ez piçûk bûm Newroz li pişt sikê bû. Belê. Çi qeysî xweş bû sîwan a ew yanî wê çaxê nih kir navê kirbûn Îdil Um ez li taliba îbtîdaî bûm Wê çaxê hîna yanî nayê bîra min sefa çenda bûm bes inu ne etla bû. Îcar ji me re digotin digo ê xiyab bibe em ê wan fesil bikin bes herî em nedihatin. Herî em xiyab dibûn. Erê bes îcar dûra kê kirin etla bi navê Îdil Um. Belê. Gelekî xweş bû sîwan carna malên jê malbatên jê ji êvarî diçûn konê xwe datanîn digot. Cê xwe digirtin. He digo mê cê xwe. Belê. Îcar çilo bû şiveqî zû yanî hema zanî girihnî derdiket dengê seyara û honda û terektora hinek jê malê mezin bi trêla xwe diçûn incex têra wa dikira. Belê rast e. Îcar xweşiya wê di çi de bû in wilo sibehê zû di ser dengê xelkê radibû û gişa xwe wilo mikyaj kirî û xwe xweşik kirin û kiras û qeftan li wa wilo bi kêf û bi eşq em diçûn. Belê. Û li vegerê jî nefsê şî ew ezman sêr in û em giş wilo di nav hev de û me çepka dixist û me silav yanî bîkûn merivên me jî di dawiya seyarê xwe de bûn. Wilo xweş bû. Bi Xwedê îsal çend sal ne xweş e. Belê rast e piçekî rewş ne wek berê yê lê herî jî çiqasî bijî bimîn ca berzan mero roja Newrozê taybetmendiya wê heye mero kêfa kesî dijmin bi xwe neyne û mero çiqasî karî bi bi kêf û xweşî derkevê dê. Ê ka sîwan mêherin ku bi Xwedê ji teqîna mero newêre, ji meşakila mero newêr. Bi rastî êm îsal di sê sal ya zidirim gund ya zi li mala xwe min zarokêm çekê way kurdî hene ez li wa dikim. Bi hinikeke em ji xwe re dirin mala bavê mala metkawa wilo Bi cilê kurdî. Ê wilo jî xweş e. Ev çekê kurdî lê nûzherim cîkî taybet bi Eyda Nîrozê îsal di sê sal nav xwe de. Na ma gelek xelk hew dirin cihê wilo taybet lê ew ew şahiya han herî hey dwa mala di. E e berê berê bes bi Xwedê ne wek wextê Na helbet. E ne wek wa salê berê yê û xwezka sîwan çî din jî vêxistina dûlaba ev birra xelk teqeyidê pê bikin lê yanî mero bê a rast Tî bêje wextê wa dûlaba vê dixin û ezman giş reş dibe û bêhna wê ne xweş e. Bira min şeela ji xwe vêxin ya mûma vêxin. Belê. Yanî mero inu xwe izhar dikin û em miletekî hedarî ne. Xaseten di rewşekê de inu mero nizanibê çi heye lê Belê. îca dûlab yanî wek dibêjin ne baş mero ji wa ditirse. Erê wele. Belê rast e. Te wata pêşbirkê nas kir? Ma Newroz yanî roja nû. Roja nû. Em ê ji te re binivîsînin. Û saeta we xweş û eyda we dîsa bimbarik be û xêr û xweşî. Eyda te jî pîroz be ca Berzan. Gelek ser çava gelekî spas ji bo te û ji bo nerîna te yê xweş. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin. Pêşbirka me jî ew e dibêje wata navê Newroz çi ye? Serjimara me 429566. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re jî ser pêla 100.5 wan hatê klîk dib me re em bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr û a guhdara jî bi xêr. Gelekî spas Diyanes. Û dejna Newrozê li we teva pîroz be. Û li te jî pîroz be înşallah. Dejna dayika jî kişa pîroz be. Wey spas. Hûn baş bin înşallah. Gelekî spas ji te re tu baş be em jî baş in. Baş in sax bi Rebbî rehmet lê bavê te. Gelek spas. Belê kerem bik Canes. Ser pêşbirka we. Belê. Kawayê Hedad gava ku ew Dehaq kuşt. Ew ê zalim ê ku digot serê xortê me jê dikir, digot çî ne çî mejiyê wa dermanê kabokê min in. Îca hal ew hal, mesele ne ev bû, meselen dixwest ku kurda bikuje biqelîne. Roj ji roja vînê hanîkê ji hepsê derket, ev kawayê me yê Hedad derket ew kuşt û derket ser çiyakî agir pê xist ku ev agirê han ê rojik nû yê, rojik yanî berxwedan e, azadî ye, yanî îro min we ji vî zilmê han muxelas kir. Ev rojik kirin rojik alemî, kirin rojik yanî nû roja Newroz. Belê. Ê min zibê qey wilo tê xuyanî kirin, îca nizan bê guhdar çi dibêjin. Belê roja nû va miştar deynin. Belê te çi amade kiriye ji bo cejna Newrozê Diyanes? Xwedê ez seraha ji te dibêjim min ti amedî nekirine bes elmuhim ku derkevin em ê jî derkevin. Erê wellah. Ew derkevin em ê jî derkevin. Erê wellah. Yanî hetana min te hazirî nekirim ji ke ez jî nexweş im hebkî. Selametî be. Sab Rebî îro sê çar pênc roj ê min li erdê bim. Selametî be Diyanes. Sab Rebî silametiya we jî cejna Newrozê li we teva pîroz be. Û li te jî pîroz be înşallah. Û li gelê Kurd tevî pîroz be. Bi xêr û xweşî derbas be Rebî. Û pêroj ku sefkeftin be û azadî bî îşallah ji gelê Kurd tevî re. Gelekî spas ji te re. Spasiya we jî dikim û saeta we jî xweş. Gelekî spas Diyanis bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Înşallah selametî bi ji te re jî. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ser hejmara me 429566 ta ku hûn ji me re bêjin we çi amadî ji Newrozê re kiriye. Belê Sîwan em dibînin ku kesek bi me re diaxivin îro bi tevahî Dibêjin ku me ti hazirî ji îsal re nekiriye. Ji ber ku hîn xemgînî jî di jiyana me de bi rastî hînkî heye. Lê wek destpêkê jî me got helbet em wek bi Kurdan timî şînî di jiyana me de heye tiştên nexweş hene lê divê em nesekinin em nerawestin ji ber ku Newroz cejnek gelekî xweş e taybetmendîk wêna heye ku divê em li dar bixin divê em Wê taba ku kesê ku li ser sekinî bûn ku hiştin ku ev roj bê li dar xistin, taba wa nere ji ber ku taybetmendîk wêna heye em dirûn dibêjin jî tên dibêjin em dîsa kêm dibêjin taybetmendîk wêna gelekî giring heye em bi hêvî ne ku her roj cejn bi û xweşî bi di jiyana Kurda de. Înşallah ya Reb belê anha têkilîk dib me reîs siba te bi xêr. Sibaha bi xêr. Siba te jî bi xêr. Cejna we pîroz bê û ya malbata we û ya Kurda hemû ka. Gelekî spas, cejna te û malbata te bi tevahî pîroz be bavê Tehsîn. Xwedê ji te razî bê. Çawa ne eşê we çiya Baş in spas, rewşa te çawa ye? Walla elhemdulillah me saxiya we divê. Spas bo te. Belê kerem bik. Te çi amedî kirî ji Newrozê re? Xwedê amedî wellahî weke gotî me dît eyda Newroz alemê di koxa de dikir. Dî beriya wilo bê elanî û vê talî piştre bû elanî û alem derkete çola û xweş bû û niha vêce piçkî ne weke berê dîsa tirs heye piçkî. Belê. Bi xwedê em haziriya xwe dikin em firavîna xwe li me dixwin û em derkevine ber wî hidûdê sêgirka vê alem ji xwe li wê der dike hevdû. Beriya du sala em derketine vê dê cem Meyselûn cem Elef. Belê. Elo wî de alem newêrê gelkî wilo xwe bidê hevdû. Û haziriyayê me ev kirî. Ev hazirî înşallah bi kêf û xweşî derbas be. Û qesata wê jî weke xwişka me Canis gotî ew jî melek dihak dixwast kurdan biqelêne melekî zalim bû. Belê. Û. Vêca got textora gotiye min xwerha gulaşî ketiye divê mîjiyê di insana ez laşê xwe bidim heta ez rehet bibim. Vêca ê xulamê wî na ê celad ê kurmanc bû. Belê. Rabû çend rojekî wilo anîn got yaxê wela vê kurda qelên rabû vêca yek ji wa digurand û yek berda çiyê. Mîjiyê siwaleke dî tanî têxiste nav yê yekî de. Û yek berda çê digot yekî kurd digot here û yek diguran. Bi wî halî heya wilo bûne gelek. Û Kawayê Hesinker jî ew jî silah ji war çêdikir, ew jî şûr û mertal û ew çêdikirin. Belê. Û vêce şeva înqîlab lê kirin got mê bikujin. Wextê vêce yê xulam got ku melek kuşt ez ê agir pêxim werine beled ji bo himayeta xwe bikin. Û bi vî rengî wilo melek kuştin û agir ji war hildan pêxistin ji ber zilmê alem. Yanî zilm ne gul kurda ke bes exlebî kurda gelkî dikir û alemê melekî zalim bû. Belê digotin zalim bû. Ji bin zilma wî xelk xilas kir. Kawayê Hesinkar roja azadiyê îlan kir. Roja azadiyê îlan kir agir pê xist û îlan kir alem ev ji navê bû roja nû yanî. Roja nû. A rojeke nû em ji bin zilmê xilas bû. Meşter binivîsînin. Û ez gelek spasiya we dikim. Spas xweş. Silavên min ji guhdara we ji hemû we re hene û cejna we pîroz dikim. Şukur te heyî. Gelekî spas bavê Tehsîn, cejna te jî pîroz bi û bi kêf û xweşî ser te û malbata te derbas bi. Gelek spasiya we dikim. Spas xweş, tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bi rastî çîroka bavê Tehsîn got jî xweş bû. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin, her wiha tevlî pêşbirka me bibin. Serjimara me 429566. Belê û anha têkilîk dib me re yên bêjin siba te jî bi xêr be. Roj baş heval. Roj baş Rofend. Çawan in? Baş in gelekî spas. Çawa yî Rofend? Em baş in selam û baş in. Em elhamdulillah baş im. Dengê te kêf xweş bû. Rewşa te çawa yî? Na em baş elhamdulillah em baş in. Elhamdulillah. Belê kerem bik Rofend. Cejna we jî pîroz be. Wey a te jî pîroz be. Gelek cejnê xweş bibîne. Em lê em cejnê kurda tevî pîroz dikin. Em jî cejna te gelekî. Azadî û yekîtî be. Belê înşallah em bi hêvîn in Rofenda Delal. Belê Rofend te amadî kiriye ji bo Newrozê? E. Te çi amade kiriye? Wela cil û bergê xwe me amade kirine. Belê. Ji bo Newrozê em ji xwe re te got ew derkevin. Belê. Belê te wateya pêşbirka me nas kir? Gotina Newroz çi wateya wê ye? Belê wela heval rast e. Yanî wek rok nihe yanî şahî ye. Rok neh. Yanî rok neh di heyatî ye. Ji te re binivîsînim. Yanî yewm el alemî. Yewm el alemî. Gelekî spas Rofenda Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bimîn di nava xêr û xweşiyê de. Em hêviya jiyana xweş ji te re dikin û ji malbata te re û înşallah wilo her timî dengê te xweş bi û geş bi û cilê kurdî her timî li cem te amade bin. Belê guhdarê me ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin derbarê mijara me biaxivin hûn dikarin di riya hejmara me de 429 566 bi me re biaxivin. Newruz viya nezla da Agirê wê ronahî da Newroz viya nezla da Agirê wê ronahî da Helkin agirê Newrozê li bîranînê tevê rojê Karwan herî berdewam e le rawestînin wê dûr Helkin agirê Newrozê li bîranînê tevê rojê Karwan herî berdewam e le rawestînin wê dûr Cane merg û çav netirsîn dil pir armanc û hêvî ne. Hemî demal dozê dipirsîn em ji nejadê arîne. Canemerg û çav netirsîn dil pir armanc û hêvîne. Hemî demal dozê dipirsîn em ji nejadê arîne. Hemî demal dozê dipirsîn em ji nejadê arîne. Hemî demal dozê dipirsîn em ji nejadê arîne. Newroz, Newroz. Newroz viyane diladay. Newroz, agirê wê ronahî da. Newroz viyane diladay. Newroz, agirê wê ronahî da. Kurdistan pir law û gencin, êkêk ew in hemî kawe. Dil pirî hêvî û armancin, ku pêşve birina doza me. Kurdistan pir law û gencin, êkêk hemî ew in kawe. Dil pirî hêvî û armancin, ku pêşve birina doza me. Hemî xort û lawên Kurda, soza kaiya di dil da. Mizgîniya dewlet bûnê, ala rengîn bilind heldayê. Hemî xort û lawên Kurda, soza kaweya di dil da. Mizgîniya dewlet bûnê, ala rengîn bilind helda. Mizgîniya dewlet bûnê, ala rengîn bilind helda. Mizgîniya dewlet bûnê, ala rengîn bilind helda. Newroz, Newroz. Newroz viyane dilada. Newroz, agirê wê ronahî da. Newroz, Newroz viyane dilada. Agirê wê ronahî da. Hêvî FM hêviya her kesî. Ji ser pêla 100.5 em ê daxwaza we pêk bînin. Bernameya ji her nimreyekê re stranek ji ser pêlên Hêvî FM. Her roj ji bilî sêşemê û înê di demjimêr çar ta demjimêr şeşê êvarî. Hejmara me ya telîfonê. 429. 566. Bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin. Ev e hêviya me ku li gel Hêvî FM tu kes bê hêvî nemîne, hêviyek nû be, hêviyek xweş be û aram û aştî be. Newroza we carekê dî pîroz be. Û cejna dayikê jî pîroz be. Her dayikê ku li seranserê cîhanê em ji wan dibêjin cejna we xweş be û geş be û pîroz be. Her wiha cejna Kurdan, sersala Kurda jî pîroz be û înşallah salek salek xêr û xweşî be. Ê ez nabînim ev roja cejna dayikê yî. A Newrozê. Newrozê yanî dayik ew xwe bû wek Wek derfetekê ku bibe etle ji me re. Berê bibe bihînvedanek ji ber ku rejîm berê tiştê Kurdan qedexe dikirin. Memnû bû ti car kes ku ahinga Newrozê li dar bixe wek bavê Tehsîn jî got bi dizî bû berê. Di hundirê mala de ahengê xwe bi çûçik li dar dixistin û bêdeng. Ji bo vê yekê em nabêjin cejna dê, cejna Newrozê. Cejna Newrozê cejna dayikê me ye. Belê aniha têkilî kif me re ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Xêr be. Ya te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in spas, çawî Zoya? Walla rihê we sax be, elhemdulillah hûn sax bin. Eyda we pîroz be. Oy a te jî pîroz be, di gelek cejnê xweş bibîne. Hûn sax bin Rabbî a Kurda kişa. Amîn. İnşallah. Xêr û xweşî ya Reb. Zanî saeta we xweş. Oy a te xweştir Rabbî. Wilo yanî we nişat xist dilê me kel'adê. Ev hêviya me ye. Xwedê yanî. Yani ez bêtir Xwedê yani ez felim. Çi bixwazi bêj. Ez felim ez nepoşmanim ez radya we diştaxilim yani radya we felen felen hêjayî saeta we Gelekî spas ji te re. Taba we felen lê hêjayî. Spas Zoya Delal. Xwedê berî wê na yani wata wê na rojek nû yewm cedîd. Yewm cedîd. Ji bo Xwedê amandiyê me kaçiya Xwedê te a rastî divê? Xwedê fobiya tecemmuat min re ye. Belê. Xwedê dernakevin. Xwedê Amedî çi yanî me xwarin anî me şekir kirî ji bo yanî bideyifînin bes Xwedê derketin em dernakevin. Êm ji vê çi ez vê mucered bû şev daket yanî ji îro di şev daket her malek li devê deriyê xwe agir vêxi bi dara bi dara vêxi yanî ez vê Newroz yanî xweşbûna yê bi agirê wê ye yanî remziya wê herî hêja bi agirê wê nayê û kesê derkeve jî yanî xwedê yanî ez ez bejna xwe li ber wan tewînim yanî cegerek ceger bi war heye niza êm ez bi xwe ne inu zehbat bi kesî re çêkim bes ez bi xwe rastî Tu tirsonek e. Erê ne cegerê min gelekî heykat ye bes ev meha adarê yanî ev çend salê dawî rastî neqla hêlîn di mal de me xwedê Belê xwe ew bi min. xwe tirs heye tecemuatê mezin jî timî giş ban dikin dibê ew komê mezin gelek li hev necivin. Her serê taxekê sê çar xort wilo li hev bicivin, dîlanekî piçûk li xwe darxin û agirekî piçûk çêkin ne bi dolaba wilo bi şe'le bin yan jî mûma pêxin remziya gelekî xweştir e. A berê rast e. Xwedê xwa me yanî ev sê kiras û xeftan cilê kurdî ji xwe çêkir û yanî çi dawe jê tê diri di vê mehê de. Cegerê wê gelkî heye. Dibe yanî ev meh meha me ye. Yanî çû a hefla Mihemed Şêxo, çû heştê Adarê yanî ana îro yanî îro yê niza îro jî dawa key wê her yanî ew cegerê heye ew gilkî dire dibe yanî ev meh meha me ye. Lê ê te cegerê te tune ye. Xwedê ev çend salê dayî wellah kaçiya tê bîra em tilabê medreseyê bûn êvara Newrozê wek îro Ez û xwehê xozdarê metka me, lay metka me yanî şeher de tiban em giş civiyan û em diçûn ser tirba rehmetiyê Cegerxwîn. Zanin wî çaxî em zarok bûn neşatatê me hebûn. Yanî di wî çaxî di tişt ewqa zehmetî hebû û wilqa yanî wedayê siyasî yanî ewqa yanî emin hebû em diçûn. Yanî em netirsiyan. Li cegerê me bêhtir bû. Ana piştî gi evqa xweşî çêbû, evqa azadî çêbûyê îca wilo em tirs çêbûyê çima ez nizanim. Xwedê roj yanî ez li roja herî xweş gi kurd yanî gi kurd yanî pê kêfxweş dibin ev roj e. Roja yanî êvara Newrozê û roja Newrozê. Êvara yê gelkî xweş e. Belê. Û ji bo Eydil Um jî yanî el dayikê û hema yanî ez war dibê yanî cejna we pîroz be emrê we dirêj be. Wî cejna te jî pîroz be. Û ez têm destê ca xwe jêr bi Eyda yê pîroz be. Û xwe me ca Berzanî û xwe me ca Mîro. Ez wiha jî dibêjim eyda we pîroz be. Belê, cejna we jî pîroz be. Sax bi Rebbî û ez nû vir dibêjim eyda we pîroz be û keda we lê hêjayî. Gelekî Felen hûn radyok spas. hêja ne. Gelekî spas. Ev hêviya me ye ku em keyfxweşiyê têxin dilê we di zoya ta ku bêtir em jîn bibin, bêtir em geş bibin. Ne bi tenê şîniyê em bînin bîra xwe û mirûnên lê gelek tişt di jiyana me de heye erê şînî ye lê divê kêfxweşî jî derbas bibe, divê mero karibe wek bê wek hevîkê tewazinkê têxin aqeba herduka de. Rast e bêyî vê jî nabe û a din jî xwedê neke yanî gi qeher hat jî yanî ji berê dibêjin dibê mezin tê biçûk dibe Xwedê Teala biçûk dike her bi her yanî dibê tiştê herê li dinyayê gi mezin tê qeher û her bi her Xwedê Teala dilê mero biçûk dike sebrê dixe dilê mero de Xwedê rast xebera we yî yanî tewazin mero tê xê xebera we yî saeta we gelekî xweş. Gelekî spas Zoya ji bo beşdarbûna te û têkiliya te. Mar wê tirsê bavêj. Înşallah. Înşallah. Gelekî spas Zoya ji bo beşdarbûna te û têkiliya te. Ma re tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin derbarê mijara me biaxivin û ji me re bêjin bê çi amade we kiriye ji bo Newrozê û gelo. Wek Zoya hûn ditirsin yan na, hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Ew çikeçke vir û hatî nav kolanê bajêrê me hemî cihê serxweş kirin bextê wê çi sar û germ e vê spêdê di ber min raborî min gelek pisyar jê kirin bersiva min neda neda belê gazinde nekirin. Şermînî serê xwe rakir, diviya bêjil dîf min were. Beramber min gulo rîhan, rayê xistin sero vera. Eşqa wê ji hewda cennetê, avêt nav bajêrê me da. Zendên spî nûr hejê çûn, wê sêva xil sîngê min da. Paşî ji vanê şev da min, naşevê destê xwe da min, destê xwe da gulek da min, nav gulê da sozek da min. Ez ku ez xeyalê rabûm, ketime nav rastiyê da. Min çi hizir û texmîn nebûn, ku bikevime di civata wê da. Dubare sibeha we bi xêr be û hemû sibehê we bi xweş bin û geş bin. Guhdarên Hêvî FM guhdarê hêja û delal. Belê guhdarê me goşeyê me yê spêdeya Hêvî FM bo re berdewam in ta saet 11. Goşeya me yê dirêzê de nûçeyên çandî em ê bi hev re li hevkara me Kaçe Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا فيما يلي النشرة الثقافية. تزخر دار الكتب القطرية بالمئات من المخطوطات النادرة القديمة التي يقصدها الباحثون العرب الشغوفون بالكشف عن أسرار المخطوطات، إذ تحتفظ دار الكتب القطرية التي أنشئت عام 1962 ب 2200 مخطوطة، ومن أقدم المخطوطات بالدار مخطوطة مخطوط نسخ قبل 865 عاما من كتاب الكشف والبيان عن تفسير القرآن المعروف بتفسير الثعلبي لأبي إسحاق أحمد بن محمد بن إبراهيم الثعلبي النيسابوري والمتوفي سنة. 1035 ميلادي. ومن المخطوطات النادرة والمهمة مخطوطات للمصحف الشريف نسخت منذ مئات السنين، منها مخطوطة بإطارات مذهبة ومزخرفة على هيئة أشكال هندسية ونباتية نسخت عام 900 هجرية في 499 ورقة، وهو مجلد بجلدة فارسية مذهبة ومزخرفة. ومنها مخطوط الجزء الأول من المسند الصحيح المعروف بصحيح مسلم أبي الحسين مسلم بن الحاج بن مسلم، ويضم 51 حديثا ويقع في 213 ورقة، وتبدأ هذه النسخة من أول الصحيح حتى آخر كتاب الزكاة. وبالدار أيضا مخطوط لديوان المتنبي كتب بنسخ واضح سنة 632 هجرية، وهو مجلد بجلدة حديثة من الورق المقوى المزخرف، إضافة إلى نسخ من بعض الفرمانات التركية كتبت باللغة العثمانية القديمة، وهي عبارة عن أوامر عثمانية ممهورة بتوقيعات سلطانية. أما في مصر فقد توفي المفكر المصري السيد ياسين، حيث أعلنت عائلته أنه توفي بعد صراع مع المرض عن عمر ناهز 84 عاما، وحيث يذكر بأنه ولد ياسين في الثالث من ديسمبر أيلول 1933، وحصل على ليسانس الحقوق من جامعة الإسكندرية، وبدأ مسيرته العملية عام 1957 بالمركز القومي للبحوث الذي استمر فيه حتى 1963، وشغل منصب مدير مركز الدراسات السياسية والاستراتيجية بمؤسسة الإهرام من 1975 إلى 1949. قدم الراحل أكثر من 40 مؤلفا في السياسة وعلم الاجتماع، من أبرزها أسس البحث الاجتماعي والشخصية العربية بين تصور الذات ومفهوم الآخر، وتحليل مفهوم الفكر القومي، ومصر بين الأزمة والنهضة، وجدل الحضارات، وآفاق المعرفة في عصر العولمة، ورؤية عربية لمشكلات العالم المعاصر. فيما تشهد الدورة السادسة لمهرجان الأقصر حالة من الزخم الفني احتفالا بالمغرب كرئيس شرفي بحضور وفد كبير من الممثلين والمخرجين المغاربة، وفي مقدمتهم الفنان محمد فتاح والسينمائي عبد الله الجوهري والناقد خليل دمون والمخرج عز العرب العلوي. وعاد الأسبوع السينمائي المغربي للمهرجانات المصرية، خاصة مهرجان الأقصر للسينما الإفريقية، بعد غياب 30 عاما عن الساحة السينمائية المصرية، ليكون نواة حقيقية للانطلاق لمعرفة السينما المغربية في عيون المصريين وخاصة صعيد مصر. أعزائي المستمعين، انتهت النشرة الثقافية، دمتم في أمان الله. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM rê ji ser pêla 100.5 em bi awayekî zindî bi we re ne ta dawiya programa spêdeya Hêvî FM ta saet 11 belê guhdarê me kesê ku bixwaze beşdarî xeleka me bibe ta ku ji me re bêje bê çi amadiya Newrozê dike her wiha bersiva pêşbirka me jî bide pirsa pêşbirka me dibêje Gelo wateya navê Newroz çi ye? Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me di 400 ser 429 566. Guhdarê Hêvî FM anakê koşeyek menî gelkî xweş heyî girêdayî warê teknolojiyayê. Em ê biaxivin li ser mijarekî taybet îro. Sîwan tê çi hewl bide ku îro ji me re biaxive? Em ê qala Galaxy Note 7 bikin. Dibê çi bandora Note 7 çi bandora wê heye ser Galaxy S8? S8 wala S8 dibêjin emelî cira wê naxweş bes gid eliq cira wê nexweş e. Ne? Te cerba a te heye jî. Na am tune yê lê min dîtî gid eliq bes min Yani Note 7 çêtirtir e. Note 7 çêtir e. Belê ana yê têkilîk me rêberî kim harin cem te ana em bêjin siba te bi xêr. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawa yê Cacûdî? Ey sax bî. Newroza we pîroz be. Wey a te jî Newroz be. Gelek cejnê xweş tu bibîne. Wey em sax bin Rebbî. Timî dengê we li ber guhê me be. Oy spas ji te re. Sax bî. Bo pirsa we? Belê kerem bik. Ez vê el-yewm el-cedîd ne? El-yewm el-cedîd. Niza sibe em ê bêjin. Heta sibe. Gelekî spas ji te re ji bo ji bo te çi amade kiriye ji bo Newrozê? Xwedê nizama. Ji bo Cûdî. Cûdî hemtir. Niza niza zê çi bêjim yanî bi rastî îro yek aciz e jî got yek weke her sal yanî haziriya Nîrozê nake. Yanî berê wexta em xort bûn. Nizane em xitiyar bûne mezin bûne. Nizane Dengê te ciwan xuya ye. Dengê te ciwan xuya ye. Gicûdî gelkî mezin bi te wî dabû zarokê wî hebin wê bêjin xitiyar e. Na ne heya vî derê re bin û pê çar pênc salî. Hê çar pênc salî hîn ez xitiyar im. Ey wellahî. Nimza Nîroz nema Nîroza berê. Nîroza berê got şeveqê dirabû ser xwe saet 4:30 5 beriya bi du roja te haziriya xwe dikir. Te cilê xwe hazir dikir û te pora xwe çê dikir û te ey û. Û giş. Te bafle hazir dikirin û te kon he û ka yê bizebtê û ka betarî û ka imza çi û ka erê wela. Înşallah ew roj vegerin. Vegerin. Înşallah. Înşallah xweştir jî vegerin. Û em biciwana Nîrozê jî got me feslek li ber def û zirnê em nereqsiyan û em nehatin Nîrozê. Erê wala xebera te ye. Înşallah hemû rojê we cejn û xweş bin diya Cûdî. Erê wala cemî'ê Kurda û cemî'ê dinyayê û înşallah Nîroz vegere weke berê yanî em û vê eydên lê wala em guneh in. Înşallah vegere. Înşallah vegere wek berê û xweştir jî û Înşallah. Xwedê Teala kêfa kêfê bide cemî'ê dinyayê. Înşallah bi hêviya her kesî ye. Erê wallah amîn û em ji vê tengayê derkevin û rojê me heme bi nîroz. Înşallah. Gelekî spas bo vê beşdarbûna te yî xweş Diya Cûdî. Gelekî spas dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 ger hûn bixwazin ji me re bêjin we çi amadî ji Newrozê re kiriye. Bi rastî wek Cacûdî jî got Sîwan divê kêf û şahî li cem me hebe ne bi tenê şînî bê bê hişê me û bê bala me ro divê kêfxweşî jî li cem me hebe û em hêvî ne ku hemû rojê guhdarê me kêf û xweşî be. Guhdarê Hêvî FM îca ana kêmî herin cem Sîwan û guhdar bikin bê çima re amade kiriye. مرحبا بكم مستمعينا الأعزاء في فقرة جديدة من فقرات دنيا تك. أعزائي المستمعين عنوان فقرتنا لهذا اليوم هل سيؤثر جالاكسي نوت 7 على نجاح جالاكسي اس 8؟ لم يكن عام 2016 جيدا بالنسبة لسامسونج وذلك نتيجة لحوادث انفجار هواتف جالاكسي نوت 7 التي دفعت الشركة لسحب المنتج كاملا لكن يبدو أن الأمور تسير بمسار إيجابي مع استعادة الشركة لإطلاق هواتفها الرائدة جالاكسي S8 وجالاكسي S8 بلس وقد شكل موضوع التأثيرات التي ستتركها حوادث جالاكسي نوت 7 على نجاح هواتف جالاكسي S8 و S8 بلس. جدلا كبيرا، لذا أجرت شركة التسويق فلوينت استطلاع رأي لأكثر من 1500 مستخدم أمريكي حول ما إذ كانوا يرغبون بشراء هاتف جالاكسي S8 أم لا. وأوضحت النتائج أن 63% من مستخدمي سامسونج أكدوا بأن مشكلة جالاكسي نوت 7 لم تؤثر على رأيهم في شراء جالاكسي S8. بينما أوضح 14% من مستخدمي سامسونج أن لديهم بعض المخاوف حيال جالاكسي S8. وكشف قرابة 64% من المستخدمين الذين اشتروا جالاكسي نوت 7 أن حوادث الانفجار لم تلعب دورا في تغيير قراراتهم فيما يخص شراء جالاكسي اس 8. وتشير كل هذه النتائج إلى أفق إيجابي للشركة الكورية، إلا أنها لم تعني أن المستقبل سيكون مثاليا، فقد صرح 89% من مستخدمي آيفون أنهم سيشترون الجيل القادم عند إطلاقه، كما أن 58% من مستخدمي سامسونج أعلنوا عن رغبتهم في الانتقال لشراء هواتف آيفون. بالنسبة للقلق من ناحية سامسونج، اعترفت الشركة الكورية بأنه من الصعب نسيان مشكلة جالاكسي نوت 7، لكنها تؤمل بأن يحقق جالاكسي اس 8 نجاحا باهرا ويعيد ثقة المستخدمين بشركتهم المفضلة. أعزائي المستمعين، انتهت فقرة دنيا تيك، دمتم في أمان الله. Belê ana ser 429 566 têkilîk nû bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Elo siba we bi xêr. Wê sibaha te jî bi xêr be. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Diyan û bar çawa ye? Rabbî elhemdulillah. Newroza we pîroz be. Wê a te jî pîroz be gelek cejnê xweş bibîne. Sax be Rabbî. İnşallah rojnî xweş bi ser me hema derbas be. İnşallah ya Rab. Xweş. Belê Diyan û bar te çi amade kirî ji bo Newrozê? Xwedê me ma Newroza me bûyî şikilkî basît nema wek berê. Nema wek berê, nema ew amadebûna zêde jêr divê. Yanî berê berê bi sibûhekê me amedî jêr dikir, me tişt hazir dikirin hem yanî ji heme alîya lê. Lê ana xwedê yanî kêm e. Zarok çek me ji xwe re hazir kirine, herî xwarine em ê derkevin çolê kêlîkê ahewlûyî. Bes wilo. Bi selametî derbas bê ser dinyayê İnşallah bi xêr û selamet. Kêfxweşî û bi aramî derbas bê İnşallah. İnşallah bi xêr û selamet û aramî be. Belê pirsa pêşbirka me wateya navê Newroz çi ye? Navê Newroz? Wateya wê mana navê Newroz çi ye? Ez ê rojek nihe yanî tişkî nihe lê Rojek nih. Ji nûtî hatî. Ji pîrozî û ji nûtî tişkî nû xweş yanî rojnî nû xweş înşallah. İnşallah hemû rojê te nû bin û xweş bin. Gelekî spas. İnşallah. Gelekî spas Diyan û Bar ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn karin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Rajin malê xwe ber def û zirnê. Gelekî xweş bû. Gelekî spas Hesan ji bo vê Muzîka xweş, muzîka xweş bi vê fasla xweş. Belê guhdarê me ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn karin riya hejmara me telîfonê di ser 429 566 û aniha têkiliyeke bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Li ser çavê me. Cejna we pîroz be. Wî cejna te jî pîroz be. Masûm e bavê Îdrîsê. Masûm bavê Îdrîs ser sera û ser çava. Sax bin Xwedê ji we razî be. Belê kerem bik. Cejna ez cejna her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Em jî cejna te û cejna kişa pîroz dikin. Û ê şehîdê li Şamê Silêman Hadî em pê re bûn wextê şehîd ket. Belê. Û kirin munaseba Nîrozê. Û ez gelekî spas dikim. Spas xweş. Ser navê çi ye? Ez dikarim şerekê ser. Kerem bik. Ser Nîrozê. Kerem bik bavê Idrîs. Dibê ey felek felek ey derdê gelek ma kanî kawa qesasê melek kanî şoreşkêr kanî nebed dest yê go li halê miletê kurdimest roja go duha gurê devbixwîn dilê Kurdistan kir derd û birîn bela bûne kurd li dest û çiya jin mabûne bî li ser sêwiya zarokê biçû kirin nal nal goya dê kengî emê herin mal Taba Omara gelek dixwarin birçî û mirî sed û hezar in nesaxî pir bû gelek bêhal in biçûkê nesax te divdinal in gul perî rabû destê xwe hilda destê keça kurd tîrek li dil da digot îkanî kurdê pêlewan ma qey necme bû Ristemê cîhan dema gulperî ev gotin digot aqilê xorta kir agir û ser sot kawa sekinî got tev dikin em meşin em xortê kurda ji bo şevê reş in kurda digotî kawa tu serik li vê roja te kurda xwe kir yek jê kirin serî wî melekê pîs lê kirin ne'let û şeytan û bîs kirdin Kurdistan kirine jejne û Newroz ser sarê Kurda sed carî pîroz. Û ser te jî Newroza te jî pîroz bû gelekî spas ji bo va axaftinê xweş. Sax bû Xwedê ji te razî be. Gelekî spas. Belê bavê Îdrîs pirsa pêşbirka me li cem me heye wateya navê Newroz çi ye? Navê Newroz yanî roja nih. Roja nih. He. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te û ser vê helbesta te yê xweş dimîne di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar be. Belê gelekî spas guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn karin di rêya hejmara me yê telîfonê di bi me re biaxivin ser 429 566. Belê feslek di tune yî Hesan wek gav kadin. Feslek di Hesan. Feslek di Hesan. Divê merek cakras û xiftan li me re bê xweştir be. Erê wek gava ku dawiya dawetê dibê feslek di. Feslekî di yala feslekê dawî. Na bi rastî xweş e cilê Kurdî li me bana min re bana li taxê jî me deng bilind kir. Yala piştî bernameyê me cilê xwe li xwe kun derkevin. Belê anha têkilîk di bi me re yê siba te bi xêr. Silav bi xêr. Siba te jî bi xêr. Em çawa ne? Baş in spas, çawa ye? Wela hemdullah silav. Saeta we gelekî xweş. A te xweştir, em karin te nas bikin? Ez Emîra me. Ser çava li sel Emîra. Semîra. Semîra. Yala ok em din. Ok. El Emîra. El Emîra Semîra. Erê hinek ji vir dibêjin Emîra hinek dibêjin Semîra wek em din ye. Wek hev e. Ême dil cem me Prensês El Emîra Semîra. Wek sax bî. Spas xweş kerem bik. Ji bo suala we. Belê. Newroza we pîroz be birî hemû tiştî. Newroza te jî pîroz be. Sax Rabbî. Ji bo suala we roja nû ye yanî yom cedîd ew wek nesa ca Enes. Belê. Nesa qiseta wê ê min wê wilo ye. Yanî bavê min birî du roja min got baba ka yanî çî Newroz ka ji ku hatiye ez nizanim. Ew ji min re got got ew melekek heye dixwest mejiyê her Her rojê mejiyekî bixwe nizam mejiyê kurd bixwe bo dûra ke nizam yek wî kuşt ahûra ji min got ji min çêkir nefsa a ca Enes. Nefsa a ca Enes. Belê te çi Amedî kirî ji Newrozê re Semîre? Wala Amedî zane berê xweş bû berê xwe yê min cem e bûm birê min birayê min Enes tenê ma min. Wî. Erê wala ne gelekî. Te ji xwe re çek hazir nekirin ê kurdî? Wala çekê min heye bes xwe nakim. Na li xwe. Wala ji ku zanim. Nima ro wek berê ye. Erê wala. Yala inşallah vegere. Elhamdulillah. İnşallah bes hema bi xêr û selamet her û hew. İnşallah ya Reb bi xêr û selametî û bi aştî derbas be. Ta bes strankê ji we dixwazim. Kerem bik strana çi dixwaze? Hunermend Adil Hiznî. Adil Hiznî. Wilo yek a reqis be jî. Belê ku Îro hewldan giş hebe. dîlan e, îro û sibe giş dîlan e. Ekîd ekîd na inşallah her roj her tim dîlan be. İnşallah ya Reb. İnşallah û saeta we dîsa Saeta te gelekî jî xweş. xweş Semîra Delal spas bo têkiliya te û pêwendiya te tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin nêrînê xwe derbarê mijara me ka bê we çi amade kiriye ji sersala Kurda re. Her wiha hûn dikarin bersiva me ya dirust bidin roja Wata navê Newroz kirî. Belkî bersiv bersiv jî gotibaya. Carê carê tişta tune tê bersivê vê ji her Xem nakim zanî guhdara dikim. Erê ji bo cez derkevim ez alî wan alî za şaş dikim. Guhdarê hêvî hêfêm ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin me re biaxivin em jî dengê we bikin nerîna we guhdar bikin li ser jimara 429 566 wana kêmê bêjin siba te bi xêr be. صباح النور صباح الخير والورد والياسمين gelekî spas. وبيصفها عيدا يعني اجو شبا عيدا نيروزي ولو خوش بي إن شاء الله همو روج خوشی وان شاء الله بخير وسلامة هر تشتك مشاكل ليه شي نبن بجاهي خدي إن شاء الله وان شاء الله يعني بخير وسلامتي ان شاء الله شي إن شاء الله جي عبد الغني وعيدا نيروزي او كيف وقتها زاروكي كل دورايا كي ويقدر كذا يعني هيك اجتماعي بي يعني جمع وكنا هداك من دركة من شخور بخون بخون نيك بتني ولو هريرونا شخورة ووضع جي نخوش هيك حزينة ما هيك جلال خوكي ولا تشبكي حزن دليكي دي أمروك حريتي نوروز منشقة شغالي فارسة نوروز ايراني بين نوروز اف خبر من شقة نوروز يعني روكي نو روكي آه. روجانو روكي بن اجبر حكمي في ظالمي دركتنا روكي حريتي وهم هذا ملكي ضحاك كشتن يعني حريتك وهم عيد الربيع جي ايد جبر الصين وتركي وتمام في عيد تشيتكن عيد الربيع عجل عيد الربيع بس ايه ما جمع سرسالة كرداي جاب لهم الجمع جمع كرداي تمامي يعني تركمانستان ايراني احتفالي بيتكن امامي عالمي احتفالي بيتكن حتى مصر احتفالي بيتكن يعني روكي نويا راسج من ظلمي دركتي هر يك تشكي ويد دويرو جي هي عيد الربيع اجي وعيداني روزي اجي وعيد الام اجي هر كاش خور كرن تشتك بلي يعني وبخير وسلامة ان شاء الله بقدي وتشت مشاكل ليش هنا بن ان شاء الله وخلق خوشك يعني وتكي دركتي دربج ان شاء الله بقري ان شاء الله جاهي خدي اب انسانه گو که هفر بونه تمام بقر الناف خدي وخد لي خلقي قش بي وخش بي نيروزا بي ان شاء الله قش المال بن امين ان شاء الله ديوان عيدات تجي مبارك وآكاتيا وآهيبي وآستاذ حسان وآستاذ عماد جزنا تجي بيروز خوش أبي وكابا فرات مرة زرخت بانا سر سر خوش وسلابي مش أبو ياسر فريار بابي فهد بس بس لاف شترشانده اه يا دي خدي زي شام زو بنكر بلي قال سلاف وريز جعت الغني فاطمه رجي عيدا مبارك كويس تاغ ويادا وحمو قدارة كاتيا وجاهيبي وتمام قال لك سباس اشترى ججنا تجي بيروز به حمو روجي تجي خوش بن امين ربي سپاس جا عبدالغنی بۆ بەشداربوونا تەو تێکلیاتە بمەرت مین ناوا خێر و خۆشیە دجا عبدالغنی ناواش بیرناک ناوی کشا گوت سلاڤێ و ڕێز ژتەر جا عبدالغنیش هەر کەسێک کولمە گوهدار دەکە ئانەکێ ژی سەر پێلا 100.5 بژۆر دوێژن جێژناوە پیرۆز بە. بليان هاتي كليك دب مرية سبات بخير سبات بخير هبا سبات تجي بخير چوانه باشم سباس چاوايه والله باشم حالي والله هم قالكي باشم بدنجي تي خوش مكان تناسبكن فتحياي سر چاوا فتحية چوانه والله هم باشم تچاوايه روشاته چيه والله باشم باش أبجي باشم ويس باش بوتا فتحية نوروز با پیروز به التجي پیروز بو الحمو مال باتاتا صاغ به ساختر بلي كرم بك تا چا آماده کریش بۆ نەورۆزی والله ما مرشك آماده نكري لأنه نوروز نما بريه بس كردي ما هر دجفن خوشه الكودا بجفن او دیلانا کوردای نەولۆی کوردێ مەلکور بجفن ور خوشە بەلێ و تە پرسا پێشبرگێ ناس کریە ئاتە واتەیان ناوێ نەورۆز مانا ناوێ نەورۆز چییە؟ يعني روجك خوشه ڕۆژێک خوشە كردي ما هر دجفن و ڕۆژێک مميز خوشه بەلێ gelekî spas بۆ بەشداربوونا te صاغ به gelekî spas ştarê fethiyat mîn nava xêr û xweşiyê de guhdarê Hêvî FM spêdeya Hêvî FM bor berdewamê ta saet 11 bi awayekî zindî em bi werenin ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin û karin diriya hejmara me yê telefонê de 429 566 têkiliyê bi me re bikin. Kurdistan tev çiyane, mirg û çem û zozane. Kurdistan tev çiyane, mirg û çem û zozane. Bakur, başûr, rojhelat, rojava çar birane. Bakur, başûr, rojhelat, rojava çar birane. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Kurdistan em arîne, xakê me fereşîne. Kurdistan em arîne, xakê me fereşîne. Xudan tor û toxî bîn, mêjûya me rengîne. Xudan tor û toxî bîn, mêjûya me rengîne. Em Kurdistanê nadin, em vê xakê dişadin. Kurdistanê nadin, em vê xakê dişadin. Dijmin çavê te zilbin, her serbest û azadî. Dijmin çavê te zilbin, her serbest û azadî. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Lo Kurdo rabin rabin hemî pêk ve birabin. Lo Kurdo rabin rabin hemî pêk ve birabin. Welatê xwe ava kin Kurdistan dey kobabin. Welatê xwe ava kin Kurdistan dey kobabin. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Tena din vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Tena din vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Tena dînbê dunyayê gorî te bin ruh û can. Tena din vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Dubare hemû demê we xweş bin û geş bin guhdarên Hêvî FM ji ser pêla 100.5 em jor dibêjin hemû rojê we xweş bin hemû rojê we cejn bin û cejna Newrozê li seranserê Kurdan li seranserê cîhanê li Kurdan em li war dibêjin cejna we pîroz be li seranserê Kurdan. Seranserê Kurdan. Zêla dibê seranserê Kurdistanê baş te baş got. Her çar perçê Kurdistanê û li seranserê cîhanê Kurdê me ku lê dijîn em pê zanin Ku ahengê Elmanya dest pê kirine canakê di Newroza wan a wan e. Belê silav û rêz ji hemû Kurda re em pêvî ne ku cejnik xweş be, cejnik aram be, li ser me gişa biqede û bi kêf û xweşî xilas bibe. Tu bi xêr hatî Newroz û Newroz û tu bi xêr here. Belê guhdarê me, em di vê demê de giyan dawiya xeleka xwe spêdeya Hêvî FM, em bi hêvîna ku şeyê me ji we re pêşkêş kirin gorî dilê we bû, her wiha mijara me ya girêdayî bi amadebûna û ji Newrozê bê çi we çi kar kiriye ji bo Newrozê ji bo sersala Kurda li gorî dilê we bû. Em ê xatirê xwe ji we bixwazin, ez bi we re bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesen. Û her dem. Bi hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin. Hêvî FM hêviya her kesî ye. Ji ser pêla 100.5 em ê daxwaza.